Bonsoir à tous, merci de votre fidélité à Mayotte Première et surtout à cette émission Mila où nous sommes au troisième samedi du mois de Ramadan. On vous parlera tout à l'heure de l'arabe, de la place de l'arabe à Mayotte avec un prof d'arabe, Nourdine Saindou, qui sera mon invité dans quelques instants. Mais pour l'heure, on va suivre ce débat qui nous est offert par Madrasati Li Aoulia de Banrabois. إليكم تحياتنا ونسلمكم تسليمة نشكو لكم بوجودكم وبفضلكم نحمد جئتم من أوطانكم ومنازلكم فهيمة عليكم من الله رحمة وسرورنا لا ينفد بقدومكم زلالة زاد علينا بهجة فزنا ببركاتكم بوصولكم نؤكد بشرى لنا بحضوركم ليس لنا عليكم جائزة فضل عظيم عليكم من ربنا الفرد الأبدا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله نمشر آسي كنا بلوبال ولا فارق هم عندنا يا أوتنا صلاة منك أستوي الدالة على شباب أستوي الدالة مدرسة الأولياء لا إله إلا الله عندي لي بداني عندي لي رأسي عندي لي رجلي صلاة عندي لي منك صوتي وشلو تراتيبو على تراتيب النبي اليدين تهشى دفوفي بلا بال ولا فارق وصحب من Sabe sawali adi Sonali adi Sibwalaina Sabi sawali adaini Sabi sawara asi Ali afu anisai Washele taratibu Ijilisi sabi sawa taratibu على النبي taratibu liadi وصحب من Ya Rasulullah محمد شافي Yani ni sabi sawa taratibu adaina Sabi sawa biadaini Sebadanuk surah asi
la ilaha Ya Rasulallah. Allahu ya Allah Taratibu niazi. uwe Surah Asi. Ijilisi safi sama taratibu. Allah ala nabi Safi sama niazi. uwe Safi sama niazi. uwe raufuna rahim uwe maladuna al-azim Fupi taratibu. Allah la ilaha Allah raufuna rahim Safi sama niazi. uwe Wastan badani ijilisi safi sama. Ya Rasulallah. Allah Rasuluna likari Safi sama na asi. uwe Washa na aulia. hitamuli anbiya uwe Safi sama niazi. Safi sama niazi. Aidu aidu. Safi sama dawiru. Ijilisi safi sama taratibu alaina. Ya Rasulallah. Wah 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 wah. Ya Rasulallah.
sawaliadi. Sadi sawara asi. Ijilisu sadi sawaidu aidu. Hijabu aulia. Weshele taratibu aulia. Voilà, nous étions au nord de Mayotte avec ce débat sur Bandabois. Pour l'heure, on va accueillir notre invité. Je vous le disais, si vous nous avez suivis au début de cette émission, j'accueille ce soir un ami de Mayotte, un ami de Madagascar, un ami de la région. Il est professeur d'arabe au collège de Mtsagamouji. Oustad, même s'il n'aime pas trop le nom, Oustad Nourdine Saïndou, merci d'avoir accepté notre invitation. Bonsoir. Bonsoir. Assalamu alaikum. Timrongo Dzani wa Maore. Miarabana Rojab Zahu. Voilà. Inch'Allah. Vous aurez compris, hein, il est trilingue, voire même, parce que vous parlez aussi anglais. Anglais. Good evening. Voilà. Vous aurez compris donc que c'est un grand monsieur que nous accueillons dans cette émission ce soir. Je disais la place de l'arabe. Pourquoi vous êtes... d'ailleurs, vous est arrivé l'idée d'aller apprendre l'arabe, même si vous avez d'autres langues. Je rappelle que vous parlez aussi malgache, donc vous avez vécu aussi à Madagascar, c'est ça? Exactement. J'ai passé mon enfance et l'âge doré, hein? L'âge d'insouciance. Donc, à l'époque, vous voyez, voilà, c'est pas cette époque-ci. Voilà, à l'époque, avec tout ce qu'on avait, on avait presque rien, mais ça suffisait. On était très heureux. Mm-hmm. Et puis, la tradition était vraiment quelque chose de passionnant pour nous. Mm-hmm. Donc, j'ai passé mon enfance là-bas. Entre-temps, le matin, je vais à l'école. Les après-midi, je vais dans les chionis. Mm-hmm. Hein, j'étais tout d'abord dans le chionis de ma grand-mère, qui était à l'époque les chionis de ma mère. Mais après son mariage, c'est ma grand-mère, sa tante, qui a pris ça, Maman Chawali. Mm-hmm. Là, nous sommes à Majunga, c'est à ça? Majunga, qui était une femme à Fundim Zemouni. Voilà, les gens qui savent les deux Majunga comprendront bien. Et après... Zemouni qui est entré dans le Zaouia de la mosquée Mahabib. La mosquée Mukirwa voilà. Mais puisque ma grand-mère, là-bas, on payait ce qu'on appelait Yahoua. Et moi, je suis son petit-fils, mais je ne payais pas. Mais elle se fichait de cela. Elle me disait une fois, allez, va casser les assiettes de ta mère. Et j'arrive, maman, quoi? Ils ne voulaient pas avec maman qui et Kapila Djab, Anna Petayo. Et finalement, elle m'a enlevé là, elle m'a envoyé dans le chioni de Fundi Abdurrahman Chars. Un des grands Fundi qui étaient là-bas. Il y avait Fundi Tchepe, Fundi Abdul Hadi, tout ça, ce sont ces... donc, et là-bas, je suis resté là-bas. C'est là où j'ai appris pas mal de choses. C'est là où j'ai fait rencontre de quoi un des femmes, Keldi, qui travaille STM. Et j'ai fait la rencontre de quoi de son grand frère, qui est à Sada, là. Et j'ai fait mes Fundis. Ils étaient des Tsimboyacho. Et surtout, notons bien, Shamsidine Korji. C'est un grand fondi à nous aussi, donc et voilà. Youssouf Tani. Youssouf Tani, nous sommes de même famille. D'accord. Nous sommes de même famille, mais Youssouf Tani m'a appris les kassuida de Chadili. Je m'en souviens. Le dernier kassuida qu'il m'a appris, c'est Kuntu muhibban lahu abda. Voilà. Et ça, c'est resté imprégné. Lui-même, il a oublié ça. Moi, c'était comment? Un petit refrain? Kuntu muhibban lahu abda ma dautu ma habubahul mufa, quelque chose par là. D'accord. Et la traduction, c'est Kuntu muhibban, j'étais un passionné. Lahu,
un passionné à lui, Abda, mais tout en étant esclave. Voilà, donc là on parle de Dieu. De Dieu, voilà. C'est la spiritualité, ce sont les gens de soufisme, etc. Ça dépassait le commun de mortels. Ah, carrément. Parce qu'il fallait vraiment arriver à ce stade-là, quoi. Et c'était leur passion. Se trouver dans ce niveau, vraiment être l'impuissant, rien du tout devant le Seigneur grand, le Allah subhanahu wa ta'ala. Donc vous êtes après, vous avez continué jusqu'à arriver à Soudan. Oui, après, avant les carnages de Majenga, je suis arrivé à Moroni par bateau avec ma petite sœur, qui est à Cavani là maintenant, par le bateau qui s'appelle Narenda. Et là-bas, et puis je suis resté jusqu'en 78. Là, il y a Ali Swali, le coup d'État, etc. Et à 78, je suis arrivé à Anjou à Mitsamidi. Et là, je reste là jusqu'en 81. Et par des examens que les responsables de l'université d'Afrique au Khartoum, j'ai dû avoir la chance d'être parmi les gagnants. Je pars là-bas et puis 2 ans après, je reviens. Mais en revenant, je dois repartir. Le ministre comorien, qui était un cousin à Monfondi en juin, M. Ahmed Ali, Monfondi, c'est Hossamouddin Ali Mohamed, le petit-fils de Mouniamad Fondi. Voilà. Et là, il m'a dit que non, tu ne pars pas. Voilà. Alors, on revient, Maët, puisque ici le temps est passe tellement vite. Donc, je disais que vous êtes professeur d'arabe au collège de M'Tsangamouji. Comment ça se passe? Quelle est la place de l'arabe ici à Mayotte? La place de l'arabe, ça ne devrait pas être un problème. Mais puisque nous n'avons pas compris qu'est-ce que c'est l'arabe, c'est comme lorsque j'étais à Mouéli aussi, on comprenait l'arabe, c'est le Coran, c'est tout ça, quoi. C'est Qal Allah, c'est Barzangi, c'est tout ça. J'ai montré aux gens, non. L'arabe, c'est tout d'abord, c'est comme l'anglais, c'est comme le français, c'est comme l'espagnol. Tu peux apprendre ta religion par n'importe quelle langue. Bien sûr, l'arabe a une place primordiale dans l'islam, mais... donc voilà, il faut comprendre, savoir parler d'abord. Voyez-vous, maintenant vous êtes en terminale, n'importe quel livre vous ouvrez, vous pouvez comprendre. Et c'est comme ça aussi l'arabe. Et donc c'est ça ce qui se passe ici à Mayotte, et, alors que ça ne devrait pas être un problème. Parce que nous savons lire, nous savons écrire. Étant dans les chionis. Et pourquoi ça va être... Au contraire, ça devrait être quelque chose de bénéfique à nos enfants de prendre l'arabe comme LV2. Mais non, il fallait faire l'espagnol, etc. Moi, je ne fais pas ce propagande de prenez l'arabe ou pas. Mais l'arabe fait partie de notre patrimoine linguistique. C'est-à-dire? C'est-à-dire qu'en parlant le shimaoré, même le kibushi, vous trouverez toujours des mots en arabe. Exemple? Lahadi. Aujourd'hui, nous sommes quel jour? Samedi. Samedi. Boutsi. Oui, Boutsi. Boutsi, c'est malgache, en kibushi. Et en malgache, on dit Asaboutsi. Asaboutsi vient de Asabt. D'accord. Asabt. Les malgaches disent Al-Sabt, Al-Ahad, Al-Ithnain, Al-Thulatha, Al-Arba, Al-Khamis, Al-Juma. Les malgaches disent quoi? Asaboutsi, Al-Ahadi, Tinain, Talata, Al-Arubia, Al-Khamis, Zuma. Voilà. D'ailleurs, ils écrivaient en arabe qu'on appelle Sourabé, avant que le caractère latin arrive. Donc ici à Mayotte, vous voyez, nous chantons en arabe. Nous nous mettons en colère en arabe. Nous nous mettons joyeusement en arabe. On exprime en arabe. Les Chengue, les Chengue, les Daïra, les Moulidi, les débats, et tout ça. En arabe. En arabe. En langue arabe. En langue arabe. Mais malheureusement, puisqu'on ne sait pas cette langue, on les lit autrement. On prononce n'importe comment. Finalement, au lieu de dire mon cœur, j'ai dit mon chien. Oh. Ah ben oui. C'est-à-dire, c'est grave.
cœur en arabe est composé de 3 lettres. Les 2 dernières lettres, ce sont toujours les mêmes 2 dernières lettres en prononçant chien, en arabe. En arabe, chien veut dire kalb. Kaf, ka, la, m, a, b. Kalb. Kalb. Et cœur, qa, qalb. Qalb. Donc, en prononçant mal le qa, ça devient chien. Donc voilà. Et moi, mon objectif, c'est faire découvrir comment interpeller la société que l'arabe, c'est notre langue. Parce qu'on ne pourra pas comprendre et conserver notre tradition, nos cultures, vraiment, si on délaisse cette langue. On ignore cette langue, on laisse partir cette langue. Alors, justement, quel est le regard des parents par rapport à cette langue? Parce qu'ici, on sait que nous, parents, en tout cas, on a notre mot à dire sur l'orientation des enfants. Est-ce que vous pensez que les parents ont compris? Je crois que... vous, par exemple, au collège de Mtsangamouji, pour être beaucoup plus concret, vous avez à peu près combien d'élèves qui ont choisi l'arabe? C'est minimum. Là, il y a beaucoup de troisièmes. Il y a à peu près 2 troisièmes qui ont pris l'arabe. Il y a 2 salles de 4e. Il y a à peu près une salle de 5e. Il n'y a pas beaucoup. Il n'y a pas beaucoup. Donc, ne me demandez pas combien de classes de 5e, de 4e, il y en a là-bas. Donc, voilà. Mais donc, bon. Est-ce que ce n'est pas le fait que les parents eux-mêmes, il y a une grande méconnaissance de cette langue? Certainement, parce qu'on croyait que l'arabe, c'est l'islam. Il suffit de savoir lire le barzangué, chantonner les débats, la moulide, etc. Donc, c'est suffisant. D'accord. On a encore du temps, on reviendra au stade. Vous savez, cette émission, c'est aussi, justement, puisqu'on est dans cette langue arabe, c'est aussi faire découvrir à nos téléspectateurs nos chants traditionnels, nos chansons traditionnelles et les danses, évidemment. Voici Madrasati Nadjatia. Nous sommes, on va dire, on reste toujours au nord, parce que c'est juste à côté de, pas loin de Maître Première en tout cas, à Kangani. Voici du débat, mesdames, messieurs. Jamwa. Taratibu
kuna taratibu. Andiri sauti kuna na jatia. Mali taratibu ikipatan sadi sawala jatia huwa erabe taratibu basio
Kumbatio. Nema, Nema, Taratibu Mbasio.
Nema, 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 nema. Mshirika chatia. Ya Rasulallah. Nema, nema. Taratibu basio. Taratibu basio chatia. Ya Rasulallah. Nema, nema. Nema, nema. Mshirika hala. Ya Rasulallah. Rina utukufu kwa walio watukufu ya umlahiki arkasta na rongwamba ye ustad na van kila mtu aluna elimu wa fundi yani ustadini atujarnanulie mana unu fundi asomedzao sharabu harma ikoleji ya Tsangamushi ustad Nurdin Saindu de arva utukufu he harma ifumonti ya leo fundi tsurongoza Tsivoshea na mwezi Mungu ujane khair. inshallah Tsirongoza wa maore pia. Mwezi Mungu arjalia khair inshallah. Voilà. Tsurongo alamba wawe fundi wa sharabu kabla ya wasili babo misafara faya upare bahati mana uleleshe habushini uleleshe harma ya masiwa wando usomo Sudan lewenu usomedza maore ini bahati bole tsurongo de wa ipara be i place ya sharabu harma ilbanza la sharabu harma ilu haya tu urambia zola shizungu mbaya nyengi be maure hunu eba isharabwini na banza harma iliko dikamba doso medzao Tsimrongoza mara ya pili. Marhaba woman lahiki wami mwananyu ashmaore wami mjuu wa sabili. Wala pamanze. Naam. Ede fami yangu wala na Tani wala Yusuf Tani wale de Fampila Dzeri neka musumaiza Fampila Dzeri animeo emission ya tuhuma Tani ule zama wangu wala manafanya unanya na mayangu. Bon. Naam. Shanza ya banza la sharabu maore ikaka lazima nike ikinatambu bede obani voikamba nirizea hanguvu dini yatu rongwa mane sharabu ile dini kamwe rasdale mbane wala ata unaswara andi saoho wala harma tia sharabu wala Iraki tawaswili Jerusalem be harma ishara ishanza ya chini banza la ishara harma maore harma ukweli na ukweli risparambane maore yo jahsera hasharabu ujiviwa hasharabu ungaza hasharabu utamaduni wa shimaore wengi unayo na ilugha uyo rangwi maore shimaore ata maore ya shibushi sharabu ya babu herve dalili ustad dalili rabuzi harma ujivua yatu sona ramo jahsera arfanya manifestation zgreve zatu wasu wezatu nshenge kweli waafina fimana faita amina umyana mwezi Mungu au takabiri takabiri wala zile pia rizrenge wala atatasirina wanyatu wazungu ojongia harmas valeri sharabu toujours haya ramo jivua rasongo harma lugha yatu sharabu basi tsironga batashi mashibushi wala nyani maumbia leo skutini leo rafumotsi basi wabushirongo kibusha mara leo butsi nyani butsi butsi harma shibushi sabutsi sabutsi asabati lahadi tineni talata rubia kamisi juma zopia sharabu السبت الأحد الاثنين الثلاثاء الأربعاء الخميس الجمعة سودي سابالي بالي moi ashizungu rongwa les voyageurs masafirina rongwa masafirina basi yoti lugha nyingine safirina yo musafirina de yo sharabu nofu mna mpango bani muifanya bani mrongo wa martini kalla wa dalla bi kalla dalla shimaori yan matsu kwa matsu wedoa na hiyo sharabu be sharabu kalla ushashi wa dalla ionesao yani ce qui est concis mais précis
Nambiezo kala wadala. Ile bale rirumia yangina. Na kala wadala asli yake wala rongo haushashi. Yeke wanyi wirumia bane wala mbane wantuka rongo nyengi. Be na rongo haushashi be tongo ikamba ne isone sa tongo. Donc sona tongo mardezo nyengi wala rongo mbane imaore wala uyo ishimaore uyo. Na hangwa imila harma maisha kula suku isharabu ya babu. Vojer ngalit senamba idini lona wantu wengi de Islam. De Islam na lugha ya sharabu yodi ya vinga Qur'ani ya bayo maislamu ambane isho yangu de yino. Ambane irambi ambane karto jua rayelo afete dini yatu nekaka ti sharabu maana yo ishuku ha sharabu. Harma surat Yusuf ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mwenyezi Mungu anamwambia inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun. Ate rapport ya aql, conscience intellectuelle voilà, de cette religion voilà, à l'arabe. Parce que ishiobo le ne de Qur'ani aishukiza ha sharabu. Donc babo ne kakara ile wa sharabu karisi jo la go sharabu kasele wa sharabu babo karshino na mbele wanyu wananyatu watiti leo vanu shizunguni mpaka mtafsiriwe sho yonti tsola waoho na watungizi na watunge ta bewa ibwa usoma neka yangu shizungu tushindarisa basi sharabi mpaka nena pare fundi ansomeze babu mlango varavara la porte do la puerta. La puerta. No. Basi yani isharabu ya babu lazima nduburie hauania culture zatu na utamaduni wetu usilatihe. Lazima nrtahe na isharabu. Angalia wanata watu washe wazinisai deba. Roa wono bana basabani helo na ula komandeo bale. Tawiru abadisao bale dairu tijiti nini wala raasi wakada wala wabadisao mulidi. Ora sharabu wanza isi vorola ambajero wakojo sharabu atojo wa irengire ta usuri be usatufuna kutani yelewe eba wasu wazade na irongwa de wamina wawe na wasalia eba kasina dhamana harma wanawani kamba wasirsambilo alikoli ya handa Espanyoli Shingereza sharabu mkini wanifikiria hararu basi eba yoti dhamana ya tuwasima wazade sikatsambia baadhi ya maeli watu sukunu nako irongo harma jama ya majlisi wa elu anaambia mbaneo la naambie mtu atawi sharabu de kasu ipara silansa defi kwamba rasishindane vani mwanyangu betu ngorijwao rangu hali rangu raka faransa au taupara vani wala sharabu isishukizwa utsini na hiyo raishukizwa utsini babu na emilatu itoenda zayo na ilugha yatu même chose samahani simaizi baadhi harma wanyuma journalisti mamotsa mrongo hisabu wakati on kamshindu hisabu ile mairongo hauna fasa harshizungu mtamu irongo shimaore wanyula tia kama azo kweli yo sde ma journalist beta manima yani harma iluha kweli hususan wa majalewani yanziro e bas de velo kamba ata iluha ya tutu yo ishimore kasi lor sa tishizungu na wana voilà yani na mwana ishizungu yangu ntsoilagua ntsoirongwa dagoni na umwana torenga ishizungu yangu anana aifanisa na ishizungu ya leko la rungwa maneno ishizungu de ya babangu na mayangu aenda pare problem babu ribala ishitswa ya umwana babu ikailazimu pour bénéficier wala yani ya upari faida ishitswa irenge nyengi mara namna wazungu wafanyao ni lazima dagoni rongoi lugha yatu shibushi shimaore na kaule mzwane au mgazijane na ilagwe dagoni umwana enda découvre shizungu lekoloho apara juu ifanye difference wawe mama au baba kujishizungu meso umwana to faidisha ake taramplanti wao au harma iluha donc yo dhamana marna mnaronga rina udhamana nziro be karsima hizi hadisio sinani zamba kusomeza de
mtsangamuji tu be mtsapere Cavani Mamoudzou Pasmaiti msikiro levanukenso wao wajao vwa watu kamba warenge hikma ya iluhaini wao johopara wasita waijwe. Allah akbar. Wala yani vwa ujama ya watu mama wa mama Pasmaiti wajawansaha amukana wao fumwatsi plutôt fumwavili ujoni wanatwa swali lansur le ramoja haya vwa watu wabole wafanya hazi wada makadri ma elu ambane watsaha tena watinini wasuzama wanavanu wabo ri somo rangui tajwidi taitafsiri tai lugha taifikihi be yani wami à partir de leurs acquis à partir yani ulawana zo mazawa dunazo wa maarifa ulionayo wala amu regar jaritwali yazo hau tsaha rione ambane vale in panyisha natini na lughatini sharabu waone ambane ile sharabu watushina waitinini. Naam. Donc yo de namna nfanya wala na pas Cavani mtsapere kirini vale uju wala mukana wanatsawa wa alhamdulillah wanatsawa wa vasan wa tranquille mana ça fait un mois harar rangulio nao wala l'écolo vraiment j'y vois se faire masharabu déjà au cas à l'aise mana wana base wala wawimbushi wajao wamimbushi wajao na ulama yangu wana mwana fuvu wahe ambatunda zaka wala wabona kutsane mana utsane ka wambushi ustad mana arsana harmada gulanyo hakwa antsulo la mtsangamuji tena wale ay mashallah donc mwana mtsangamuji tena babola kusimbali be atissimbali wala wakursi vinga no tukufu harmal dago la hakwa na tananga naye akua rende harmwa i madrasati Antoinia ya dago la hakwa harmwa nord Kiblani al-Kibla zira korogwa basabani derungalia o i deba ya wananyatuani sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi midan katira tayar mabazo alhamdulillahi midan katira alhamdulillahi midan shukura huwa izan wajala huwa alsani taratibu alaina bukunul badan huwa alsani taratibu taratibu bazio huwa yamini shimali Arabana ya karimu midan katira surira alaina Arabana ya rahimu midan katira andirira asi alhamdulillahi daini. midan shukura Taratibu bazio izan wajala huwa alsani taratibu alaina bukunul badan sawa sawa tayari bazio tayari huwa bazio waedwa laila wasan badan taratibu alaina surira alaina Allahumma salli ala Muhammadi salimu Muhammadi ya ilahi astawi dahala wa sayyidi Andilira asili uli amura Andili dufufi ya taratibu. jawadi tayari bazio taratibu alaina ya ilahi Tayari raasi. wa sayyidi adulia daini asili uli amura ya Tayari bazio. jawadi udhurul buthi adahala ya ilahi bi Sanalia daini taratibu. ahmada abu bi nasrihi nala li muradi
Wesherehe jamaa.
sumaratala na Wasal badani taratibu andaina Sanali adani taratibu andaina Taratibu badia saudi sawandaina Ya Rasulullah Wasal badani Badio ya mini taratibu andaina Wasal badani taratibu Ijini subadani saudi sawandaina Ya Rasulullah Shimalandaina Wasal badani taratibu andaina Ijidisu badani sahabi sawandaina Taratibu badzie wahedu wahedu Abu binasirihi Nandali Hayari Wasal badani taratibu Wasal badani taratibu andaina Twayari ya daini Twayari badio Wasal badani taratibu Wasa huwa Taratibu badio andaina Taratibu dana andaina Ichilisu badani sahabi sawandaina Taratibu badio andaina Dawiri amini sahabi sawandaina Ichilisu maratalaka huwa Ya Rasulullah Waswa Yani washimali wahedu Wahedu badio Hadili raasi Hadili dukufi taratibu andaina Twayari badio Waswal badani Waswa huwa Taratibu badio andaina Rukunul badani huwa Taratibu badio sawabi sawandaina Dawiri amini sawabi sawandaina Ijilisu maratalaka sawabi sawandaina Wasal badani Taratibu badio Yani washimali wahedu Tayari ya daini Tayari badio Waswa huwa Wasal badani taratibu Ijilisu badani sawabi sawa Taratibu badio sawabi sawandaina Sanali ya daini sawabi sawandaina Dawiri ya nini Ijilisu maratalaka sawabi sawandaina Surura andaina Waswa Ya Wahedu badio Hadili rawasi Hadili adaini kuna andaina huwa Washele ya jamaa Sasa wa badio huwa Taratibu badio sawabi sawandaina Taratibu surura andaina Dawiru ya nini Badio maratalaka andaina Wasal badani sawabi sawa Alifu maule Tayari badani sawabi sawa
Voilà, ça c'était le nord de Mayotte, Al-Qibla. Al-Qibla. Hein? Donc, est-ce que tu sais pourquoi on dit le nord Al-Qibla? Non. Moi, je suis nul en arabe, de toute façon. Bon. Al-Qibla, c'est là où on s'oriente. Notre Qibla en tant que musulman, c'est la Kaaba. Et notre zone ici, par rapport à la Kaaba, nous sommes au sud. Swelini. Swelini, donc, au sud. Donc, pour s'orienter vers la Kaaba, on s'oriente vers le nord. À quoi? Al-Qibla. Al-Qibla. D'accord. Donc, Qibla, il est validé. D'accord. Donc, on a eu des noriato. Il y a problème. Taramwa sur le Faransao, vantru rongwa mane de nord toujours. Amba il joue lo hea hunu, l'autre soit hunu. Basonto ndo uza honor na honori le valo walishi ya Kamba unyuma. D'accord. Ataka twatsoile amba vale ola. Yozinga. Yozinga. La terre est ronde. En tout cas, vraiment, j'étais très ravi de vous avoir ce soir. Moi aussi. Dans cette émission, on a parlé de beaucoup de choses. On a parlé de la place de l'arabe ici à Mayotte. Nous défendons. Est-ce que c'est une association ou... Non, moi je travaille vraiment. Toute association qui est là pour ça, je sais qu'ils cherchent à conserver la culture de notre localité. Parce que ça me dérangerait voir que suivre d'autres... Parce que si je ne suis pas fier de ma propre culture, comment pourrais-je être les autres cultures? Donc voilà, c'est ça ma philosophie. Est-ce que vous êtes nombreux, les profs d'arabe à Mayotte? Non, ça ne pouvait pas créer une association, je ne sais pas moi, des profs d'arabe à Mayotte par exemple? Ça devrait, mais bon, je ne sais pas, c'est un grand travail, que nous devons faire parce qu'il y va de notre responsabilité aussi. Comme j'ai dit, les parents sont responsables, mais nous aussi, nous sommes responsables. Alors moi, j'aimerais vraiment en 2 minutes que vous exprimez en malgache pour la communauté malgache qui nous écoute, que ce soit des Majinga, parce qu'aujourd'hui, la télé est regardée un petit peu de partout. Mais ici, je sais que vous militez, vous êtes dans des associations, parce qu'il y en a pas mal ici. Il y a même une fédération qui est d'ailleurs présidée par Youssouf Tani, la fédération des associations malgaches de Mayotte. Donc, il y a une forte communauté malgachophone ici, que ce soit des malgaches qui viennent de l'extérieur ou des malgaches de Mayotte. Alors, adressez-vous à eux un peu pour leur parler un peu. Salame, salamana rojabi. Zauti zanaka tanaka gasi, majenga. Misi boka mbatunda zaka ri dad kun tera kamama kuro boka mbatunda zaka za majenga mbola misi nin hel ko mama kelku a majengao mama tu vadni mrehemula Rajabu Arema misi rzoko Selemani misi zan ko Dr. Artidini misi rvad ko hewa misi vad ko faroin skati vla mora là Salima ayamni tan malazani tan masadza plutôt donc itanaro. Est-ce que Charabou continue en agmagash évidemment, est-ce que Charabou ou Somezewa ou Chini notamment Machenga avasani izoyu bandani tskanandalo amni mwaka nisiani ruta kaini alhamdulillah islamti nitumbu atarozaza gasi wala nandian zoro ron pudi wala mapiantra kiarabu mapiantra kiislamu mapiantra ro sanaro mitumbu maro wao karazan ranguro sunniti taro shiiti ta wala izoro kuranga ma izoti atondo amtengasi wala ro mapiantra kiarabu mapiantra jabi wala hifdhul qur'ani ro jabi ro maano qur'an zenyi buko zdaira reu mulidreu ndakadebaro ro jambulao fa ni jutsu degré amni le fumba retu satria navy regny njory vaovao ny volagna hoe tibida etc fa courant zegny
maintumbu. Alors, je pense zami que... zanaka zoko hizi boka nzura Egypte hizi mapiantra université à Majenga. Alors, il y a aussi une très bonne nouvelle. Depuis l'année dernière, je pense que l'actuel président, Radjoudine, a reconnu les 2 Eid, l'Aïd El-Fitr et l'Aïd El-Kabir, étant des jours chômés et payés. Je pense que c'est un grand progrès vers la communauté musulmane, non? C'est un grand progrès parce que Madagascar, ça va de l'histoire de Madagascar. Il y a eu les Arabes d'abord, avant l'arrivée des Européens. J'ai appris à partir de CM1 et CM2 à Madagascar le premier livre d'histoire, Tetouani Vondriaka. Je sais qu'il y a d'autres livres qui Donc là, j'ai appris comment les Occidentaux, surtout la France, a pu pénétrer au centre. Après le départ, la mort de Andriana Puigmerna et à l'arrivée de Radama, son fils, Radama Ier, qui d'ailleurs se comparait à Napoléon. Donc voilà, c'est là où on a changé l'écriture de Sourabé vers l'écriture latine. D'accord. Donc voilà, et là-bas au contraire, ça s'améliore. Voilà. La futuzurongo ha lugha ya Kizungu amba rangumu hajana ziidi zombili Idil Fitr na Idil Kabir uraisu na Javan Radjoudine azikubali amba zini feti suku ya Idi soka suku kamba madasi sifanya ontuka sifanya zalafu walivwe maori dezi feti za salia zifikira amba wanywa bushi ntongo ya mjiviani swafi siwabushi tu maana muju amba harma Uislamu ramblo amba suku ya Idi mwanadamu Islamu waika fungu kafanya hazi hazi yahe de hula hauzuri na muabudu Mwenyezi Mungu siku za Idi zombili basi nekar para vamana watsi arkubali atongozo babu arsaidia zaidi maana taupara leo atawasilio hunu wala wasuka mbane rina hazi lazima rende hazini harma tamu na mashaka sababu smaizi be Mwenyezi Mungu atorsamii be babu yo furaha bole ya maislamu pia ambane siku hizo ontujua ketsi dagoni ritsinze reme vulelatu minangatsara mkurangatsara msikingitsara alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Haumaliza basi tinswafu datovenza uambie watukufu kama waangalia waruvulikia ukwaro leo ulawana na iluha ya sharabu na tovenza naambie wananyangu wa baba na mama ambaneri fanye jitihadi ruwane ataike mbane wana watu wanu waje warstiri marna mna rastiri wazade watu rumilia wazade watu imila yetu ya shuslamu wala risimia Mwenyezi Mungu wao waje rumilie mila zatu za shuslamu tena na Uislamu nkartoshina rawelewa neka karaelewa ilugha rasurie ambane amosoma wazade watu hali wakoroma mane mtu aisoma shizungu ola atoka mnaswara tambo ola wanyu markilia mbeli yano warwanilia imaore wasome shizungu zibamana zifundi wala pia wala wasome bako kwangu Yusuf Sabidi na Ahmed Sabidi wao pia wasome shizungu kadunga unaswara au contraire unaswara ukamshashi hale woho amazing abasande wangia nguvu alhamdulillah maana hiyo dini tena relwana donc babu lazima rende mbio ataiki mbane wana watu waelewe wasome sharabu ne kaka soma shizo lekoloho bina asome malagona avasan malagona va is madrasa sada tsingoni wangani mtsapere pasmainti un peu partout là habi mashkavoho un peu partout dans les villes harma malago ph maore zababo narsaidi taike mane wana watu namna ujue shizungu wajue tena sharabu ile pare reanfie lemengunbani reanfie meso asukia kiama eba mabahazazuani kwamba wanda Dubai mana alhamdulillah wa wengi eba wao shapia na wao ambao wasaidia harma ilu mfano hadisi mana hule wana matraducteur rabuzi handa après tsiza sharabu zo tsiza anglophone wamtune tskatsi maizi hadisio mara handa nakula Komoro henda Sudan tsibiri babu karaka na visa rakota regezewe
beti jats maiza ambani na kula gwa sharabu hauzuri ile kan 81 bima katina maiza ambani na ila gwa shingereza wala wo vudisha uzuri basi siku hiyo wala sijua mashingereza zile para habi shindu jituburia tuka ata wala sikia tu wala so nasibua tu hanyu na utina basi ripara wamna wanyangu ripara wa vitsinzi yangina tarwa suli Sudan hashingereza donc wanwalio hunu wandao ho wajidebru sofi wao soma ni itini shingereza be jela ko soma tena na sharabu welo yatoka nafasi zaidi relwana ata ile maana naambia wana watu ambane neka usome shizungu wa ingénieur wala électronique ingénieur kadha au kadha wala architecte banda ujua shizungu modara kama hazi yao be usijua shingereza ujua na sharabu nsifikira mbane utotsahula wawe uamboshewe rangu Faransa ujoende arma mabara yao urenge markenye ngi wazadi wao tena tukawa hienda waitembea rahana kamba ni ubaki na shingereza tu na Espanyoli ni kaisi na ban wengi. Naam. Marhaba mengi tu voshira marhaba Ustad Nurdin Venzaho jorparo kwa leo rivite mwana wakatunu ramajavenir sisterehi na ifutari nzuri na uvulikia na kakamuku na ipatabata mashallah wavo watukufu rimalizali tangazo latu lini la raru mfumonti ijao nso mlahiki wa mkombe wa jau harmwa luha za shimaore yani shmushia shimaore yatu na ishmaore yatu beta ishizungu bwana Rasta Mispelo wae uzihafadhi mana uswani muziki ya amba zurongolo amba iluha yatu enfin irekonesewa na mzungu amba ini luha zatu zini wala donc wavorto pare bahati Rastamia jari nanulie hizo infumonti kamba de ijao na hiyo toka de infumonti ya mwiso kabla ya wasu ulai indi insha Allah. Mulidi bas harna imaore refanya jitahadir tember ka kiblande swelin basa jomaliza na dago la kombani mlidio ikawamba de rimtamanioni na mvoshira marahaba pia wanyangu kamba duansaidia tarafanya tangazo dini rangu badawi na ekipia he na wasalia Rashidi Tshindo wavumbwa pia wawengi alhamdulillah. So John de maana urongozi. Au haraka mshe wangu alio Faransa na umwana Swaliha wa murongola Abu Swaliha. D'accord. Maana mkinisha bana watu angalie hii emission bila shaka. Marhaba tukufu mfumonti tojo tena kamgwana. Adali Jalali wali kirami amiti nala dini lislami Jalali wali kirami amiti nala dini lislami
صادر الخلائق نحوير المرقدي من بيات الشيخ لحمد سيدي كتب الثرى قوت البرايا المرشدي زبدة الواصلين سند العاشقين وهو الذي أخذ الطريق من الذي حبيبي قد خاطب المولى بحوث محمد كتب الأقطاب وله من الطرق رشيدات وقد شينا سيد عبد القادر جيلان من شاء فليأخذ به وليقتدي كل البريات فضلة خلق لمن هو عمدة عبد الإله الأحمدي فمن يبايع عمدة فهو الذي قد بايع المولى اليد فوق اليد قل هو الله أحد الله صمد ومن درى الإنسان في دنيا رأى معبوده من خير شك في خدي ولعل الرحمات امتنان ترزق لي ما حمود توحيد الوجود ليهتدي اللهم تقبل دعاءنا آمين على دين الإسلام
الشمالي الله آمين واصبر آمين مصمدا على الله يا ثالجا نادر اليدي لنا الله آميتنا اجلس تقوم لنا الله نظر يميني يميني الله آمين يجلس مدني هو الله آمين كوماريشي أرشكم آمين يمين آمين شمالنا برا هو آمين وياك الله جيني. حاجات الله آمين يا قم يا رجال. مالك ولاتي آمين انا نظر اليد. فاتي آمين على الكوباية مشرب هو شطاري آمين وعسري وارني مدرارينا آمين جاي شاتدي الاسراري آمين ولقدر أولادكم. طبقتنا آمين قمت أنت وجد رسول الله آمين واني محمد آمين قمت العريشي مصطفى محمد أرشي لا يقوم صدر تقوم أرشي لا يا يقوم مرتضى محمدنا اجعلنا اللهم اجعلنا اللهم اجعلنا اللهم اجعلنا انا يا زكي علي خالتي اللهم اجعلنا اللهم اجعلنا مرادي مرادي أولادكم. مراد انا يا حنان يا منان مراد لطالي مراد دور شمالي انا يا دايان سلطان شمالكم يا مراد رجال لطالي مراد مراد دور شمالي انا سلطان غفران نظر مراد اليد. لطالي مراد مراد انا وجد رسول الله عليكم يا مراد رجال. لطالي مراد مراد الكلية انا ابو بكر صديقي مراد لطالي مراد مراد لا قال مراد انا عمري وعثماني مراد لطالي مراد مراد لا دور فين؟ مرادي مراد لطالي مراد مراد والكلية انا سراج المجتمع مراد أرض شمال. لطالي مراد مراد
صلى الله